Okay, mga Kuya Tabs, magandang hapon na naman sa inyong lahat. Siyempre, adi na kita naton ha farm kay maski nag-uuran, mga Kuya Tabs, sige la gihapon, tuloy la gihapon an laban. So, adi kita na nga, nanunubong na kita hin mga, adi mga sisiw naton didi ha may matangkal. Ngan siyempre, after ini, mga Kuya Tabs, mapakadto na kita ha may farm. Sige la, maski nag-uuran, okay la ito, maski hagkuton, okay la ito. So, bahala waray magakos-gakos. Siyempre, mga Kuya Tabs, kay tapos naman kita ngadto may mga tangkal, siyempre, pakadto na kita naton sunoy nga adi may mangga. After ini, pakaas na kita ngadto may kuan, farm. So, mga Kuya Tabs, ay, pakaon it mga manok. Ay, nag-uuran. So, sige la, kay ari. Yan. Kaya, kaya, kaya na, kaya na. Siyempre, mga Kuya Tabs, adi naman, ginpakaon ko na gud hira tanan, kay papanggutom na gud hira nga nag-aaragaw na hira didi ha mga part na ini. Siyempre, maski mahurag-hutay gamay ngadi, pero okay la ito, kakayanin natin kahit mahirap. Siyempre, asya gud an kinabuhi han tawo. Dayon na kita, maski anong kakuri. So, an mga nagtatanong ha akon ngada kon ano it akon mga lifestyle ha panadlaw-adlaw, asya ini an akon mga panadlaw-adlaw na magin himo. Actually, siring pa nira, magin malipayon na kita kon ano may-ada ha aton, ngan magin kontento kon ano aada. So, kulang na lang video, mga Kuya Tabs. Damo nga salamat ha iyo. Paupod niyo na akong vlog ngan. Siyempre, ayaw kita gutom. Ngan, ayaw tayo mga manok, kay tapos ang mga kaon. Ngan, mao la nga panahon. Pero okay la, sige, laban na gihapon. Bye-bye.